úsáid sib Sábháile chun breanúir na idirlíne. Úsáid sib tablet nó iPhones nó cin a hain. Bhí me sé am phone. iPhone. Tá iPad amsa. Tá iPod am. Bhí me sé am tablet. Tá phone póga. Tá phone póga agus tablet amsa. Pinú contaisí tá aga, cid ar breanaín sib? Snapchat. Just bhí me textá. Tá me siad Snapchat as Instagram. Well, tá Max ar YouTube. Yeah, on Instagram. Tá Max ar YouTube. Tá YouTube channel. Max IRL gaming. Yeah. Agus vlogs. Fashion. Yeah. Níl se róháil. YouTube agus Snapchat. Snapchat, no Instagram, no textile líne. You bhí me share Snapchat. Just, YouTube agus message all friends and Viber agus rudí mar sin. Just be mad on the Musical.ly, ní bhí me really Snapchat na Instagram. Google Hangouts is rud nuirtá Gmail ad tá ná galir as tá ná caint le daine eile nuirtá account ad. Nis céméid am a chahan sibir. Go leor. Nuair mar réile na bháile le stús meile chu dead níe. Caú chuideile go níe? Chola lá, definitely. Ina sin faoin Snapchat. Tá chuide fáda Snapchat. I'm just kind of feel like coffee soccer. But me should text on Max when they're talking. It's called them pitch in the rain with my hand. Yeah. Constant cháda agus tóg picturí. Agus míú chum cid an Musical.ly seo, cid ar a bhí be breanú? Bíonn tú duine like videos agus tá túnáine de saveáil ar private ach tá túnáine de post ar sin. Bhfuil is ag tuismitheoirí faoi cid a bhíonn si bíonar na meáin shóisialta, bhfuil tuiscinteach go bhir gapan tú? No, ní clú ag mám agus mo dad. No. Ní higgum really because ní tása go tá má ed, but I don't think I higgum should really. Dígann sib hain na contortaí bhhain leis na meáin shóisialta? Tá daoine contratach sa dam agus tá siad ag na rudí seo. No, contortaí sa mátá daine cinn bholaíocht líne ag sin sad cad hain scadíim tú. Scoileirí ranga sé scoilmhictar an gearúin agus má bhuichas róp a leog agus gon phríomhheide mór ní chunacha agus go na múteoirí Mary agus Geraldine. Túna mí ansimúlann sin an na páistí a ceir faoin na sainneola bhfuil tá sainneola ile man is soracha ní cintíisi a choracha rud a thug ba fí dearan sin na ghfuil bag na chulagan acab go na gasí róga seo ar Snapchat. Tá sainneog fi Facebook a cid ar siúlacha ar Snapchat? So yeah, tá sí simú. Tá anna go aglaigh daoine ag tuismitheoirí go háirithe faoi Snapchat. So níl na daltaí ar Snapchat a heile. Uaireanta tá coscéir. Ach tá siad ar Snapchat agus an slí úsáideann siad Snapchat nó messaging, pictúirí. Tá sé an áit a tain siad chun bheith deangáil lena cóide. Agus I suppose tá si dachar le tuismitheoirí because tá na pictúirí imige go handtapaí. Laéine nach go lisa acu le Snapchat, cheoltar snap agus tá idir hain agus 10 second agat chun é eáil agus sin poof. Tá sé imige. So bhfuil éon docharán mar sin? Well, tá docharán. Ifir hain tá fáibán because tá si dachar le tuismitheoirí smacht chuine air. So tipatá agam le tuismitheoirí má tá tú bortha faoi Snapchat agus tá tú bortha faoi páistí óga a bheith Snapchat. Mar níltain an seicáil siar. Mar Instagram tá den seicáil ar na bhfuil tá si déanamh Snapchat níl tú mar tá sé dimí. Tá sé imige. So rud derm lo má tá dégur ógagat. Beidir abralo, okay, le chéile, nó túair aonáis notice dó, sí sios agus mar Russian roulette, osclaim with snap le chéile. Right? An gáis an dá agan céir atá an. So má tá 5 an sin, modern an dalta, modern an buca ógan caiinlóg, look, actually no níl na géir go bradnóid tú ar sin, tá 5 agat. Tá si de déanamh rudí a caiithú a bóra faoi. Ok. Agus tá cinál rud ar siúil faoi láthar acab nach bhfuil streaky nó rud é gine bhfuil imní ar ghaoine faoi. Ina sin fao sin? I mean, ní hé imní, an rud faoi streak ná tá na gasú ar géirí sais ihreacha móra all ar Snapchat. Agus so streak ná an méid córó is ain siad a duine. Agus so snap ó mise go tusa, feimmuid sais ihreacha níos iarda chun minicus tá na snap sin i dul ará. Agus so brú ar tuachta rascadí the app a ríis is rís eile agus na snap seo a leanant. So ain siad ihre mór agus is ag na daltaí eile na daine eile go siad sais popular, mór tá anna chu daoine géirí bheith
is strícló. So sinna so tá an tangar fáil seo atgóir ach seo is saoil na dégóirí agus na daine óga ag an nóid. No tá hána chuidí freisin ar Instagram nach chuil agus is picturí is chuid is smúth an sin a tá siad ná scéalta inseach nach chuil leis na picturí seo. Bhfuil sé thócuitianta sin agus ar chóir go hisismóirí imní verb faoi. I mean, ní imní, ní cuairtis mór a bheith imneach faoin aon an rudí sin, mátá siad a bheith cuamach, mátá siad cínta go siad brathnú ar na rudí. Aga rud a dearmna tiismóirí faoi sear fad. Ins na scoilna ar learmna scoilna chum ceisna daltaí faoi céhhéad amach a an siad. Ar an meán dearan siad tá siad cábhid ar hain agus go ó gach lá ag brathnú ar screens, right? An rud ná dearan tiismílam ní higann siad Instagram, ní higann siad Snapchat. Ach má bhí an páiste céine mór páirteach de hobby éigen sport agus i déanamh an am céine, ba siad gafa leis, ticí siad faoi. So mar ggéine mar tiismór má tá de maxa de inon ar Snapchat, Instagram, caiitú bheith an ólas faoi. Ok, nes ceapan go leor tiismóirí mé héint san áibh gur amantí gur leor smachtaí chur ar an parental controls na crapí sin a bhrú agus gur leor sin go guneo se slána do rudaí go riine atá ar fáil go riine fásta díormuid ar na idirlíne. An leor sin na dúnamsa. Ní dóla mé. In óir tá beagán 5 agam leis na net naní sin ar fad. Orintanta ceapan tiismóirí gur ní caiith siad bheith bortha i heile fao sin. So tá net naní ar an riomhre ar an phone, tá siad cear go leor. Ach tána páistí glic, fáin si timpeall an rudí sin ar fad, so rís tagann sé rais caiimid bheith cinnta go bhfuil fear amach. Ceann amháin acu bhfuil go maith nó YouTube Kids. Go háir má tá páistí óga agat, tá tú ná ligannta páistí óga bheith barnú YouTube Kids, ní theochaí aon sais videos míorúnach sús ar na sidebar is mar sin de. A chuine sem ciad na contúirtaí atá, cin buil atá go fáistí a bheith ar Snapchat, a bheith ar Instagram agus dí seo. Yeah, ceis bai sin. I mean, anna cuid duna rudí eicimid ná caint faoi cyberbullying, so anna cuid fáib na scoil na faoi cyberbullyíocht. An rud ná, nuair bhí mud ar scoil má bhí fáib agan egan dar seachna cuimadháile agus bhí deire leis. Anis tá tú fichá ó sa lei, seach lá sa seachtain. So níl stop leis, so chun siad anna chud breúar páistí mar eile sin. Tá fáib eile le rudí mar online grooming, tá seanán go bhfuil siad an do le daingháil le daoine níos sinna agus tagam rudí fósacha as sin. Ach an óréire agus sé móthúm agus tréis an taid ar fad tá taachtamach. An 5 is mó tá an nó rilí an impact a bhfuil ag páistí ar na scéalna nach go siad á Ferbert, marall ar an méidám a go siad a cahabh ag breathnú síos ar scrín seachas a déanamh aon rud eile. Se ach rud eile freisin a bhfuil teonnachar ag an méid amat siad a chathair ar na meáin shóisialta ag lorug díormuid leiceannaí ar na físeáin, bhí chuúlmuid sin, si lugad an na físeáin. Ó gapanta bhfuil teonnachar dúltach ag an méid obairta sé dhéana ar sin orthú mar agus ar a Warbert mar roiine. Ba go thomlan agus sin éon fáib a rís nuair alarm an na páistí dearann chum an ceis se arm arthú faoi followers ar Instagram mar an focail sin. Agus dearm le céim fáil go mbeocht daoine gur níos mó followers, agus dearann siad lom chun níos mó likes aáil. Agus dearm céim fáil go siad gur níos mó likes aáil. Agus ar fad dearann siad chun bheith níos mó popular, an focail popular sin. So ar fad ní féidir a seo háchant an áíad nach budi leúáíonna. Ceí féidirlinn é a háchant, ceí féidirlinn ar báistí a chosaintó seo. Má tá muid héine dhéanana. But sin é an 5 agus I suppose sin é an 5 ach an rud tá misisegéirí ó bháil amachchan sin a freisin ar déanam caiinte an tiismóirí is a rála caiimime teach de rasca ar báistí agus abraló ní hé seo ní rud nó dúracha seo. Ní rud nó dúracha go mai gachtainna ag bélan agus na póistí ar fad ag breathnú síos a scrín. Ní rud mai ggóil gachtainna sa chóir agus iad ag taistil síos ag breathnú síos ar iPad or ar phone. So ní rud mai sin agus beidir go chóirín leart lob faoi muna bháin tú likes ó méid seo daine. Ní hin le rá nach duine luchharú nach bhfuil luchabaint leat mar chuine nach agus cá túil stoíon córa sin na bheith le de fáiste. Go thomláin agus inar eicintú rudí san nuachtáin faoi followers agus likes agus Instagram. Leir lo faoi sin agus play an over. But exactly an 5 ná nar bhí mud ar scoil, I suppose bhí is a gon bhí daoine sa grúp sa scoil popular. And is tá sais everywhere. Tá is good Marialar made likes tá siad ag gáil agus tá sianna himúil like le Instagram gothóirithe. Úsáid Instagram mar sais a reflection tá siad géirí an slíad gapan daoine fuhu. So muna ein siad likes tapí go leor a picture.
Tugadh siad é síos. Sin é an brútha acu freisin leis na filters is gacrad, ruí mar sin tá brú acu faoi body image. Tá agus beidir go siad róga bhir, Tá sam gur siúcóí eile nar chógamach éon fáiste faoi ise cheir bliana déag na meáin shóisialta seo mar nachhfuil siad forbraí, nachhfuil siad abí mar roiine, nachhfuil siad ná déile leis agus dói nachhfuil éana níos fár tá an samplaúir go fáiste ná an tuismithóir agus bethir an breanúir an héanaar dúsdói agus do bheith hén san áide bhí sin. A tháircha anspéisiú go deo gur míle maithe agus bíon tú túirt caiintena ar fud na tíre is scoilena na tíre agus social netiquette gur mí man socht an caiintelín feibán mór go hisismóí an léine agus ba mid fósa caiintear síle gur mí maithe de